Bueno muchachos, aquí estamos hechos vergas porque no hallamos con qué encender el juego. Que tenemos una verga de hambre que ya no hallamos qué hacer. ¿Verdad, Anthony? ¿Qué decís de eso? Comer. ¿Ah? ¿Comerte el qué? No sé, pero tengo hambre. En que se vamos a comer almendras aquí porque ni los monos no los están dejando ni comer. ¿No enciendes, hijo de puta, vos? Puta vos. Vamos a la mierda. Vámonos a la mierda Vamos a la vos. mierda, el juego no enciende. Ahí viene pupa, vámonos. Ya nos vamos.